Subhanallazi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Assalamualaikum, alhamdulillah kita jumpa lagi. Di kesempatan kali ini kita akan nge-vlog tentang perjalanan dari Simpang Sungai Janiah ke daerah Koto Kaciak, sebelum daerah Koto Kaciak. Oke guys, dunsanak sadonyo, bia nak lamak perjalanan awak, kita putakan lagu yang maibo-ibo, nak takana dek urang rantau tu, kampuang halaman. Apolagi kini, gara-gara pandemi ko, peraturan pemerintah, bantuaknyo rayo bisuak ko ndak bisa pulang, jadi basaba sajolah yo. Mudah-mudahan mancaliak video ko bisa sekedar maubek rindu jo kampuang halaman. Gitu, nonton sajo dunsanak. Oh iyo, jan lupo dunsanak, tonton sampai habih yo. Sampai sudah-sudah nonton tu. Kalau model tu, aniang lah ambo lai, wak danga sajolah lagu ko dunsanak. Ups, tunggu dulu. Tolong cek di sanak. Subscribe-an cek yo kalau alun. Gampangnyo, gratis lo lai. Model ko caronyo sanak. Di bawah ko sanak, di sebelah kanan layar bawah ko ado tulisan subscribe warna merah. Model ko contohnyo sanak, model ko nak subscribe ko, sanak pencet subscribe ko sanak. Kemudian pencet lonceng, pilih semua. Setelah itu sanak cari gambar jempol sebelah kiri konyo. Setelah itu sanak pilih bagikan, cari bagikan yang model ko. Boleh sanak bagikan lewat WhatsApp atau Facebook, Instagram dan lain-lain. Terima kasih banyak yo sanak, wak nonton lai. Terima kasih. Nyatonyo susah nan den tamukan. Urang pulang basamo, sumarak ri rayo tibo, denai jo mandeh indak basuo. Lai denai nak pulang, taragak jo kampuang kito, pitih tu bana nan indak ado. Urang bagadang hati, denai mandi jo tangih, seso deh mandeh di parantauan. Mandeh usah baibo, doakan denai malangkong, kok barasaki den ka pulang juo. barasaki, den ka pulang juo. Deh mandeh.